Ce n'est pas facile de discerner la dépendance de l'envie d'y croire et de l'illusion. L'envie d'y croire fait naître les illusions mais fascine l'amour. On oublie la dépendance dans celle-ci même, puis il y a la vérité de la rupture et de l'incompatibilité qui nous désillusionne. Mais on a envie de rêver, de vivre et d'aimer, même si on prend le risque d'être blessé ou de ne pas se reconnaître. Qu'y croire quand on sait être malheureuse avec, et pire en renonçant. L'amour n'est pas la certitude d'être aimé en retour. L'amour ne se plie pas, il ne se calcule pas, il ne se construit pas. Il est sentiment diffus qui peut se fissurer en ce qu'on appelle illusion. Mais l'illusion n'est qu'une façon de dire non à ce que l'on a voulu percevoir. Et je ne crois pas en la réunion des complétudes, je crois à l'entraide dans la fonctionnalité de nos différences. Je ne crois pas aux insupportables amoureux, râleurs et piétinants sur la dévaluation progressive de ces sentiments. Il n'est pas plus fort amour que celui qu'on perçoit et qui nous donne raison, au moins un peu. L'amoureux n'est pas râleur exacerbant les tumultes affreux de l'état amoureux. L'amoureux reste vaillant dans ses peines car porteur du premier amour qui ne l'illusionne plus, mais dont il croit être agacé fièrement, piétinant qu'il serait mieux jamais que maintenant. L'autre donne objet de son âme et l'amoureux va le tourmenter croyant atteindre une finalité cousue. Il croit corps comme âme que l'autre est moitié voulu, même s'il n'est pas sa complétude. Il croit qu'une chimère est belle en ce qu'elle est réelle. Elle n'est pas. C'est cette transposition de l'irréel au réel qui la rend si belle. L'autre ne me veut pas, alors que faire d'autre que de me plier un quart juste pour lui plaire? Me couper une jambe par goût de la folie? Me réfugier dans mes tréfonds intérieurs pour voir la peine d'une illusion trompeuse? On n'aime que ce qui peut être autrement. On n'aime pas ce que l'on désire, mais ce que l'on obtient. Et l'on n'obtient que les aléas des mouvements et qui perdent en somme leur mémoire ultime. L'amour se perd comme la lame se perd dans ce qu'elle n'a pu blesser. Baisser les armes, baisser sa lame, elle ne vaudra jamais mieux que celle qui se dresse au service de celle qui bonifie encore ce qui la laissera encore. Malheureuse, encore au service de l'amour. Malheureuse, on oublie le service de son être et on le plie à un amour plus facile. Il n'y a pas de rencontres heureuses, juste des rencontres malencontreuses. Il n'y a pas de distance possible lorsque l'on a inscrit dans sa chair un « je t'aime ». On ne doit pas dévoiler à l'être cher ce qui nous fait cher, auquel cas on habite dans un malheur qui ne dit pas son nom mais qui s'inscrit dans ce nom. Si tu rêves les chimères, promets-toi de ne pas trop en dire et de savoir garder ta seule personne en chair, sans dire à tes chers ce qu'il en est de celle-ci. Et c'est de cette façon que l'on se préserve, non en renonçant à quelques chimères, toujours de mauvais goût en ce qu'on espère les faire naître. Elles te seront sauvegardées si tu sais te mouvoir en elles et non contre elles. Sache préserver ta pureté au plus lointain, de la peur à ta raison. Jaillira la crainte et t'assignera la mort. Elle ne te sera favorable qu'en l'élaboration de ta propre nature. Sache prendre tes distances avec elle, ne la crains pas, oublie-la, oublie tout ce qui n'a pu se réaliser. Garde ta seule nature en unique motif de réaction. Oublie tout de tes restes et garde l'unique excellence de la déraison pour souffrir de tes pertes. L'envie ultime de vivre.